eduardo de filippo 1947 orraù orraù che mi piace a me mi faceva solo mamma ma che maggio sposato a te ne parlamo per ne parlare io non sono difficoltoso ma leviammelo mezzo stuso si fa buono come vuoi tu ma sapessi mi appiccicare tu che dici questo è Raù e io mi mangio per me mangiare ma fai io dicere una parola che questa carne è la pommarola